No endiselt on meil seljas suvi, seljas on joped, käes on suvi ja kui me eelmine kord rääkisime neljast viimase kilomeetri rattast, siis täna on jõudnud kätte aeg vaadata üle transportööridest, ütleme isegi niimoodi võib-olla. Kõik kilomeetrid. Joyride. Joyride, K-Päd, seda on tegelikult väga raske paigutada, et äärepealt oleks võinud selle paigutada ka väiksemate juurde, sest ei ole tegelikult väga suur, ta on 15 kilo. Mis väiksemate juurde? Mis oli esimese miili või viimase kilomeetri? Viimase miili tõuksid jah, sest tegelikult 15 kilo ei ole ju nagu teab mis palju, et seal kõige kergem oli 10, eks ole, aga ta on ikkagi nagu võimsuslikalt näitajatelt nagu grammi võrra suurem, 500-vatine mootor, sõidab ikkagi põhimõtteliselt ligi 40 kilti tunnis, kui aku on täis ja jõuad siis umbes 35-40 kilti kaugusele, et loomulikult sa ei pruugi nüüd jõuda selle kiirusega just sellele kaugusele, aga põhimõtteliselt selline on sõiduulatus ja erinevalt siis nendest väikestest käib ta ka, ütleme, eetvav välja arvatud, käib siis lenks alla. See on päris hea omadus tegelikult. Ja erinevalt siis nendest pisikestest Xiaomidest ja Segwayst saab siin ka lenksu panna kokku. Just nagu sellelgi sinna siis. Need asjad krõps lahti, eks ole. Taga on ketaspidur ja ta pidurdab ka mootoriga, ees ei ole tal üldse pidurit. Et see heebel siin vajutabki taga pidurit. Ja siin on siis see kiirendiblokk või näidikublokk on ka selline, ütleme siis nagu teistsugusel põhimõttel, et sul ei ole seda pöidlaheeblit, vaid on nimetissõrmeheebel, mis nagu mõnevõrra ausalt vajab nagu harjumist. Kui sa ei ole sellega harjunud, et sa pead tõmbama midagi sõitmiseks, siis see võib-olla alguses on siis harjumatu, et tõmbab siin nagu minema. Nurk on ka selline huvitav, et võiks natukene eraldi olla, aga samas on see harjumise küsimus. Saad ise keerata, kus ta läheb, eks ole. Muidugi siin saad ka seda seadistada, et kas ta siis läheb kohe koha pealt, hakkab rebima, eks ole, või on sul siis see nii-öelda stardilukk või kuidas selle nimi on. Siin on ka siis loomulikult nagu paljudelgi on neid sõidurežiime 3, sa saad valida siis seda kiirusrežiimi, mis siin üleval on. Et paljudel on piirang, et kui ta on 3, siis ta läheb lõpuni ja esimesed 2 on siis natukene sellised, mis iganes 20, 15, 20 legaalsemad kiirused ja natuke leebemad. Vaat ja hinna poolest ka, et ta jääb sinna kanti, mis ei ole nagu väga hull, ütleme siis niimoodi, et ei ole päris 4-kohaline hinnanumber. Vedrustust ei ole nagu palju, aga õhkrehvid on ja kokku käib ka hästi. Kokku käib hästi suhteliselt, jah, kui see klamber läheb siit eest lahti. Kas seda jalaga ei saa kuidagi lahti nagu teha? Tõmmata, eks ole, aga peab tunnistama, et sellel konkreetsel eksemplariga on natuke jäik. Just. Muidu paneb ta niimoodi kokku. Ma olen avastanud seda, et need eksemplarid, millel on ees pidur, et neid saab hästi nagu lahti kokku panna, sest siis sa saad piduri peale panna ja nõksutada seda. Nii, aga kui nüüd minna siis juba kraadi võrra kangemaks. Panen kokku selle siis, jah? Ja täiesti ikkagi tõsise kraadi võrra kangemaks. See on, esmapilgul näeb selline nagu eksperimentaalne välja. Aga kokkuvõttes, kui jätta see nagu disain kõrvale, siis ta on selline igapäeva sõitmiseks nagu hästi kihvt asi. Esiteks tal on, mis mulle, ma olen nüüd sõitnud sellega siin mõnda aega, siis sellel on hästi laiem, siis kuidas ma ütlen siis, astmelaud, seisupukk. Et see on nagu laiem, et sa saad siia peale minna ja tegelikult siin on piisavalt palju ruumi, et noh, ütleme nii, et kui keegi ei näe või pahanda, siis võid ka näiteks sõita koos oma sõbraga. Jah, ta on nüüd selline ratas, mis nagu ilmselgelt ei ole ainult esimese ja viimase miili oma, sest sellel konkreetsel eksemplari on aku 1,5 kilovatt-tundi. Ehk et kui siis sellel Joyride'il oli aku 624 vatt-tundi, siis põhimõtteliselt siin on aku 2,5 suurem. See on nagu hiiglaslik aku, mis tähendab, et teoreetiliselt peaks selle rattaga sõitma läbi 100 kilti. Siin see kiirendiheebli blokk on tegelikult täpselt sama loogikaga, et sa pead nimetissõrmega tõmbama, siis ta läheb. Ja display on niisugune LCD, et tegelikult isegi päiksevalguses on paremini nähtav, eks ole. Ja samamoodi 3 kiirusrežiimi, et siin nagu ei ole midagi sellist, noh, ütleme, et raketiteadus siin ei ole, kõike saad seadistada siin puldist, kas sul on siis see püsikiirushoidja aktiivne, on sul paigalt stardilukk aktiivne ja samamoodi lenks käib ka kokku ja samamoodi saad ka muuta kõrgust. Ja et isegi kui sa oled juhtumisi väike inimene, siis sa võid selle lenksu panna alla ja sõita ka 45 kilti tunnis või vastupidi, eks ole. Et oma suuruse kohta on ta tegelikult igati praktiline, aga tõsi on see, et ega jah, nagu sa ütlesid, et disaini siin liiga palju ei ole. Noh, siin on lihtsalt võetud mingid tükid on kokku pandud, aga samas see vedrustus tundus alguses kuidagi liiast või imelik, aga ta töötab. No ta töötab, jah. Huvitaval kombel ta toimib ja sul on mugav sõita ja mulle meeldib, et ta on kogukas raske, ehk et mida raske 24-5 kilo oli. Just, et selle kuidagi annab seda kaalu juurde ja mõnus on kohe sõita. Jaa. Õhkrehv paks, eks ole, ketaspidurid nii ees kui taga. Ja muide on siis sellel rattal olemas ka tagurdamise see heli, vaata, kui sa tagurdad. See on nüüd siis mõeldud selleks, et sa saad suunda näidata. Tegelikult see on suunatuled, jah. mis on, mina ütleks, nagu väga-väga hea mõte, noh, sest et olgem ausad, kui sa ronid selle rattaga ikkagi liiklusesse, mida sa võib-olla, ma ei tea, kas sa siis tohid teha, aga mis võib ikka ette tulla, siis tõuksiga niimoodi sõita, et sa hakkad ühe käega vehkima, ma pööran sinna. No ei ole võimalik. See ei ole võimalik, või kui see on võimalik, siis sa ei pööra enam sinna, vaid sa sõidad lihtsalt kuskil otsa. Et see, et sul on suunatuli olemas. Ainult suured plusspunktid selle eest. Aga muidugi peab harjuma ära, et see on see prügiauto tagurdamise ajal, et mina ükskord talutasin ka seda ratast tuppa ja olin väga veendunud, et mingi auto tagurdab kuskil läheduses ja sain alles toas aru, et kurat, et suund jäi sisse. Aga eks ta selleks ongi, eks ole, et suund ei jääks sisse. Nii. Inokim on nagu puhas disainipill. Tegelikult eelmisel aastal oli meil ka üks Inokim, aga hoopis pisem. Ja selle ratta nimi on siis Inokim Ox. Seda on kahes konfiguratsioonis. See konkreetne on Inokim Ox Hero. Aga on olemas ka Inokim Ox Super, mis on siis erinevus akumahus. Siin on 780 watt-tundi. Superil on 1200 ehk siis 1,2 kilovatt-tundi, mis sõidab ka siis läbi, no vaatad, peaaegu 100 kilti, kui kõik väga hästi läheb, eks ole. Et selle konkreetse rattaga, no mina sain umbes, no ütleme, et 45 kilti ja siis oli ikka suhteliselt blank, aga ma sõitsin ka, võib öelda, eravalduses väga ruttu. Et selle ratta kiirus on ka 45, isegi grammi võrra vaated pealegi, eks ole. Ja noh, eks ta nagu konkureerib nüüd selle minimotorsiga, aga ta on esiteks disainilt nagu hoopis teine teema. Kõik see, noh, ta näeb ikkagi nagu niisugune futu välja. Absoluutselt ühepoolne kahvel, eks ole, vetrub ka niimoodi käänd telje vedrustus. Ei ole ees mootoritega midagi, aga nagu ägedalt veljed lausa sellised ja nagu ees on valgustus, eks ole. Jäi ütlemata, et need suured rattad, kõik, millest me täna oleme rääkinud, on ikkagi tagaveolised, erinevalt siis pisikestest. Pisikesed kipuvad olema esiveolised, kõik on tagaveolised, eks ole. Siin ees siis trummelpidur, taga ketaspidur. Peaks ka pidurdama mootoriga aeglasemalt. Aku on loomulikult selle astmelaua all, aga noh, siin nüüd erinevalt sellest samast minimotorsist näiteks länks kokku ei käi, on suhteliselt kõrge, nii et väike inimene ei sobi selle ratta peale hästi. Väikse inimesega koos sõita ka ei saa hästi. No vat, seda ei tohikski teha, eks ole, aga vähemalt näha on, disaini on kõvasti, nagu ma ütlesin, juhtmed on oranžid, osad on mustad, eks ole, kaablid. Keskelt ikka kokku ka, on ju? Käib kokku ka, aga noh, jääb ikkagi suhteliselt massiivseks, et ei saa ka kokku keerata seda, nagu näha seda länksutoru, aga siin ei ole seest mingit loksu. Ja muidugi see näidikuplokk on ka selline, noh, minimalistlik, aga kõik on siin olemas, ka need 3 kiiruserežiimi. Just. Ja siin on üks asi, mis ma ka ära näitan, mida sa ei teadnud, eks ole, et kuidas see tuleb olema. Jaa, ma alguses pimedas muidu vandusin kõvasti, et mõtlesin, et tuli on sellel rattal üks lisavarustus, aga tegelikult see siiski nii ei olnud. Siit alt siis lähevad tuleb põlema, kui hoida plussi peal ja tegelikult ma korraks hüppaksin Speedway juurde tegelikult tagasi ka, sest temal on ka seal all tuled. Ja ma ei osanud neid muidu välja sisse lülitada, see on nagu sinu spetsialiteet. Just, ja siin all tegelikult, kui nüüd lähemale minna, siis siin on tuled ja siin all laadimisaugul kõrval on nupp. See ongi nende tulede nupp. Just, et kui ta ilusti sisse lülitada, siis tegelikult on ka näha seda valgusse, eks ole. Ja siis need on sellised bling tuled, et need vist ei valgusta väga, aga pigem on, et on äge pimedus, eks ole. Aga sellel, ütleme, Inokimil ikkagi need tuled siin all ongi puhtalt nagu ka sõidutuled, et need ikkagi näitavad teed ja toimivad nagu täiesti hästi, eks ole. Just jalgan, mis siin veel on siis nagu? No aga ega siin nüüd rohkem ei olegi midagi peale ägeda. Pidurituli on siin pool muide, et see on selline disainituli, et kui sa jällegi teiselt poolt nagu vaatad, siis sa ei näe, sest et siin võib juhtuda, et ratas jääb lihtsalt ette. Aga see on kummaline natukene, sest et meie oleme nagu parempoolse liiklusega. Jaa, see pidurituli võiks olla teisel pool. Just, meie liikluses võiks olla ta nagu vastupidi. Võiks, et see on pandud mingil põhjusel paremale, et vasakult ei näeks. Ja ega tegelikult need 3 ratast olid ka need, mis sellest digitestis läbi käisid nagu pikemalt ja põhjalikult võib igaüks sealt lugeda, mis olid tehnilised andmed, kuidas nendega sõita oli. Ja lihtsalt sellise ausa spordi huvides võtsime me siia kõrvale ka selle ratta, millega me tegelikult talvel juba sõitsime. Dualtron, see on ka tegelikult Minimotorsi ratas, ehk sama firma, kes toodab siis seda Speedway'd, see on Minimotors Speedway 4, see on siis Minimotors Dualtron Ultra. Ja ausalt öeldes sellel rattal me ei peatugi sellel rattal. See on põhimõtteliselt samasugune ratas, nagu me aasta tagasi sõitsime ühe K-Pädiga, mis sõidab umbes 2 korda veel kiiremini kui see Inokim ja see Speedway ja millel on mingi miljoni kilovattised mootorid ees või taga. See on lihtsalt siin selleks, et kui kellelegi tundub, et ikkagi selgelt jääb lahjaks siin Inokimist. Siis on veel võtta. Siis on veel võtta küll, eks ole. Ma küll ei kujutagi ette näiteks ka selle Speedwayga nagu liikluses sõites. Ma rattateid kohati hakkasin vältima. Ehk et ma nagu ei tahtnud, mitte rattateid, vaid siis nagu ma ei tahtnud sõiduteel sõita. Kergliiklusteel ma ei tahtnud ka sõita, siis ma olin natuke hädas, et kus ma siis sõitma pean. No sa pead sõitma ikkagi eravalduses. Eravalduses on. Eravalduses just. Aga nüüd on see aeg, kus vaatame, kui kõrgele siis, kui kiiresti siis suured rattad sõidavad üles mäest. No tegelikult on siin väga raske üldse mingit võistluspaari tekitada, sest need on ilmselgelt erinevad kategooria rattad. Üks on 1,5 kWh tunnis aku, teine on 624 W, aga võimsuses. Aga võistlus ongi see, et kes jõuab mäkke. Seda küll muide mootori võimsustes ei ole väga suurt vahet, et sul peaks olema 600 W ja see peaks olema, Joyride peaks olema 500 W. Nii et, mis seal ikka? Noh, aga vaata, mul juhtub niimoodi. 2, 1 ja... Mulle meeldib see ratas. See on ikkagi niimoodi, et kui sul on tõuks, siis sellega võiks olla igal pool mõnus sõita. Kuule, aga sa tegid soohki, sa lükkasid liiga suure oo sisse, mina lükkasin palju väiksema oo. No okei, ma jään natukene maha, aga mitte palju, mitte palju. Ma vaatan, spidomeeter näitab siin 11 km/h, täiesti okei. Kas juba jõuad või? Jõuan küll, no ma saan kaugemale kui sina, vaata palun. Ei, ma lihtsalt edasi ei läinud. Mul on tunne, et sa tegid ikkagi stardis soohki, et nad läksid peaaegu sama kiirusega. Nii, jah? No jah, okei, no tegelikult see ikkagi läks natuke kiiremini. Aga no, mida me teada saime, tegelikult ma ütleks pigem seda, et Joyride, mis on ikkagi oma olemuselt siuke pisike ratas, läks ka Lasnamäele väga hästi. Läheb küll ja peab tunnistama, et Joyride on vaikne, sest see Dualtron teeb hääl kõvasti. Teeb, muideks see jäi meil mainimata, ta teeb kõige täiesti tuntavat jõurab, eriti kui mootoril on siuke koormus peal. Joyride seest läheb vaikselt ja peaaegu sama ruttu. Eelmise testi võitja. No mind ei jätke see kripeldama ikkagi, et ma ei saanud sulle nagu löögile, et jätsime siis selle kõige kangema välja ja need on nagu enam-vähem tegelikult sama klassi rattad, ütleme siis niimoodi. Et Inokimil on küll grammi võrra rohkem jõudu, aga nad on mõlemad suured, sõidavad mõlemad umbes 45 km/h. Ja siis Lasnamäe katse. 3, 2, 1 ja... Siin ei ole midagi öelda, eelmise testi võidab jälle ja see ei ole nii. Teasid, sulle keegi vastu ei sõida? Jaa, no mul on kiirus juba 21 km/h ja kiirendab ikkagi, nii et siin ei ole üldse juttu ka, mis ratas siis sõidab kõige kiiremini. Probleem on selles, et mul on juba 71% akut ainult. No ma ootasin siin ikka 10 minti praegu. Ossa, ei rüht. Aga ilmselgelt disain oli praegult see, mis päästis. See vist paistab, just. Siin ei olnud küsimustki, et kahjuks meil siin järsemat mäge ei ole võtta. Aga selge on see, et Inokim läheb ja läheb. Just, Inokim oli ka see ratas, millega sai sõidatud nagu teistpikk Nõmme mägi ülesse. Ja täitsa normaalse kiirusega ja veel lapsega. Nii et suure kotiga, ma tahtsin öelda, Nõmme mäest. Suure kotiga. Nõmme torult. Nõmme mäest suure kotiga. Ma pean ka õnnistama, et mina selle Inokimiga proovisin ka korrakaitsjate kiirusmõõte meetodeid ja võin öelda, et spidomeeter sellel rattal on väga täpne. Mul oli ka suur kott kaasas. Ma saan aru, et sind jäi kuidagi kripeldama see, et... Ei, no ma tahaks ikkagi näidata, mida teevad siis sellised nagu elektrirattatootjad inimestega. Okei, ma siis Inokimi disainist proovin võtta viimast. 3, 2, 1 ja... Ja. Aga hästi läheb. Ja. Nagu näha on, saab sõita isegi kiiremini üles elektritõukerattaga kui tavalise jalgrattaga, mis mul peab siin üle muud öelda, et mina oma 20 km/h jäin maha. Noh, sa alles tuled, Glen, või? Ma käisin vahepeal lõunal ka ära juba. Kuidagi pikale on see filmimine läinud sinna. Ma vaatsin, et sul oli ka ikkagi tekkis võistlusmoment ja tahas arteli. Kes ära tundis, siis kaadrisse jäi ka sellised nagu säravad ja uued tegijad ratamaastikul. Aga mis siin öelda, need 2 ratast, see ei olnudki, noh, see ei ole tegelikult ju mingi võistlus. Siin on ju teada, mis juhtub, et see ratas on tegelikult plaaniväline, nii et see ei loe. Seda ei ole, jah. See ei loe, ikkagi tegelikult mina võitsin. Inokim on ikkagi nendest mõistusega võetavatest ratastest kõige praktiline. Ilusam ka, tunnistan. No miks mind ei üllata see, et jälle oled sina võtnud ära ilusama ratta? Olgugi, et mina sõitsin sellega kiiremini. Mul on üks üllatus tegelikult veel varus. No, palun. Sa võid rääkida edasi. Ei, ma valid endale K-Päd Joyride'i. Muidugi jällegi see näitab ikkagi minu sellist ratsionaalselt praktilist meelt, sest nendest väikestest ratastest, mis on suured samal ajal, vaieldamatult Joyride annab ikkagi, no ma kõlan juba nagu selline mingi reklaamimees, aga tõepoolest selles suurusklassis, selle raha eest on see väga hea ratas. Jaa, absoluutselt. Ta ei ole küll nii ilus, ma saan aru, et siin ei ole punast kaablit ja kõike ja ta ei lähe nii ruttu mäkke, aga kui ma saaks muidugi, siis ma võtaks selle sinu ratta nüüd ära. Sa võid selle võtta, sest tegelikult ma hea meelega hüppaksin siit edasi ja jääksin Speedway juurde, sest ma sain sellega sõbraks ja mulle meeldib, et ta on selline robustne. Ehk et ta on tõesti nagu ta on asi omal kohal. See on küll hea, et sa said sellega sõbraks, sest nüüd mulle ikkagi meeldis see Inokim nagu tunduvalt rohkem kui Speedway. Speedway tegi kõva häält, ta on selline robustne. See äge, tegelikult ta on parem, kui ta teebki häält, sest inimesed kuulevad, kui sa tuled. No jah, aga kui sa juba lähed selle Speedway peale, siis vaata, mis siin on, eks ole. No, selle peale ma ei oska midagi öelda. Ma lähen sõidan sellega privaatsel propertil ringi, aga muidu üks asi, mille me jätsime ka mainimata, kindlasti tuleb pähe panna Sony mütsi asemel kiiver. Eriti kui minna, kinnas on mul käes siiski. Eriti kui sa lähed oma eravaldusesse sõitma ja sõidad kaugelt kiiremini kui kergliiklusteel, siis tegelikult kiiver ja muud asjad on väga abiks. Ja muide nende rataste kohta kehtib see sama jutt, et kus neid saab, siis Voltride on see koht, kus neid rattaid saab nüüd kõiki jällegi käega katsuda. Üks praktiline nõuanne võib-olla lisaks juurde kiivrile on see, et võiks võtta kaasa selle vahu, millega saab rehvi täis lasta, sest et väga tülikas on vahetada siin tagakummi, sisekummi nii-öelda. Lohvajad, rehvid ja lohvid, oleme terminitest täpsed. Absoluutselt. Viitsi seda lohvi sealt välja võtta, siis lähed ostad endale rattapoest ühe vahu ja elu on jälle ilusam. Aga muideks, mis on veel plussiks Inokimi puhul? Sa saad tegelikult rehvi kätte nii, et sa ei pea ratast alt ära võtmagi. No näed, praktilisi nõu on, et sajab. Sajab, tõesti. Kevadist vihma. Paneme enne kaamera kinni, kui päris targaks saame. Lähme metsa.